ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde, becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. وقال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لمعاذ رضي الله تعالى عنه: أعلمهم أن الله تعالى فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم. أحباب الهيئة العليا العالمية لعلماء أركان, معزز مشاركين حضرات, acá gorí Allah subhanahu wa ta'ala beggúnore aram raikké, alhamdulillah, bála así, beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya masaile zakator 4 nombor muhadara. Yar agor muhadarar maze sair kisimma cizor maze zakat aiyé de, sair kisimor nesab edde mikdar iín boyan gorá giyé. Ére kessú kessú aksam ókkol táki giyé goi. Zen niki male tejarotor maze bibinno doronor mal asé, ére kessú kisim ókkol táki giyé goi. Allah subhanahu wa ta'alar rahamote cámela de kamela ódde óile, incállah, einor kessú kisim aziya boyan goijjum. Allah subhanahu wa ta'ala Kurane Mojidor maze odhikanco zagar maze zakator hotá hoiyé. Asóle ei zakat ziba asé íba din Islamor maze fañssán foroz, fañssán forozor bútore tin nomboror foroz óilde zakat. Allah subhanahu wa ta'alar fozol edde korome ze bondare Allah subhanahu wa ta'ala edún malor malik banaiyé, ze mallún male nesab foijjonto foóñsiyóre haulane haul guzoijjé, e Allar banda híbattún forozi torore zakat ada gorá foribó. Zehétu Allah subhanahu wa ta'ala Kurane Mojidor maze formaiyé, ei ze manúiccúare, ze bondaware Allah subhanahu wa ta'ala mal bokcíc goijjé, e bonda híbar malor maze Allah subhanahu wa taala sail edde mahrumin ólor kilekke hók raikké. Toi eibar mal inor maze sail ókkolor uggwá ki asé? Hissá asé. Allah subhanahu wa taala formadde, e hissá iba forozi toror tuáñttu ki gora foribó? Ada gora foribó. Zodi ada no goró de óile, indallah sokto muakhaza óibo. Allah subhanahu wa taalar forozore torok goijjé fán óibo. Etolla Allah subhanahu wa taala añára beggúnore zakat zarore wajib óiye, zakat forozi toror ada goríbolla buli toufik nosib gorouk. Allah subhanahu wa taala nizei nizor Habib Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها." Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí lo tarár malottún sadka, yani zakat tuñí tarár malottún lo, تطهرهم وتزكيهم بها. Ze zakator mal lonor dara, ze zakator mal ine taráre fak goríbo, tarár nofsore fak goríbo, tarár malore fak goríbo. Tuñí taráttu ei mal ín lo, tar mane tarár maze eén hodún hók ar zonor asé, ziín tuñí loiyóre ítarare di félo. Zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor dara sobut goijjé yíanoré. Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhure hoódde, "أعلمهم أن الله تعالى فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم." Tui zani lo de ki, ó maincór hálot, ze maincóre Allah subhanahu wa taala mal diyé, manúic ínoré Allah subhanahu wa taala zakat ada gorónnan foroz gorí diyé. Tóile manúic ínottún tuñí loiba, héndilla tuáñgor manúic ínottún, تؤخذ من أغنيائهم, héndilla tuáñgor manúic ínottún tuñí loiyóre, وترد في فقرائهم, tuñí fukara ókkolore ki bonton gorí diba, yani bák gorí diba mal ínoré. En hoiyé. Allah subhanahu wa taala zendilla Kuran Majidor mazé formaiyé, Allah Rosul janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendilla hádisor mazé formaiyé, hé mutabek amol goríbolla buli beggúnore toufik nosib gorouk. Yar baade ekkán masala boyan goittó saidde ki buli hoilé, zeén niki male tejarot. Male tejarotor mazé bout kisima mal asé, zeén niki eggúa maincé zomin kiner, zomin kina yían, zomin ze honó uggúa maincóttu zomin asé, zomin yíanor tin hálottún ki noóibo, háli noóibo. Ek nombor mazé manúiccúaye zominnán loiyé dé, e uddecco loi loiyé dé, zomin yíanor mazé manúic íbaye gór banibo, bagan lagaibó, két hola goríbo. Héndilla zodi zomin yían íbaye loiyé dé óile, éttor mazé zomin yíanor mazé zakat nuaibó. Kiyólla zomin yían tejarotor mal noó dé tolla. Manúic íbaye zomin yían loiyé dé, zomin yíanor mazé gór banibó, két hola goríbo, bagan lagaibó. E uddecco loi zodi zomin yían loiyé dé óile, tóile zomin yíanor mazé ki nuaibó? Zakat nuaibó. Kiyólla zomin yían tejarotor mal noó dé tolla. Dui nomboror mazé, eggúa maincé zomin kinné, zomin yían kiner dé tejarotor niyote, tejarotor moksododi kinné dé óile, yáni zomin yían kinné dé 5,000, 10,000 thiañ diyóre, besibó dé 15,000, 12,000, 20,000 thiañ diyóre besibólla. E niyote zomin yíanottú laf goríbor niyote, besiyóre laf goríbor niyote zomin yían kinné dé óile, tóile zomin yían tejarotor malor bútore goli zaibói goi. Éttor mazé zomin yíanor kimotore hísab goríyóre zodi male nesab foijjonto foóñsiyóre haulane haul guzoijjé dé óile, éttor mazé zomin yíanor mazé zakat aibó, rubu ucur zakat aibó zomin yíanor kimotottún. Rubu ucur hoilé zomin yíanore 10 bák goríyóre ek bákottú sair borat gorí ek borat ki aibó? Zakat aibó. Tóile baiththá hísab hoilé 40 bák goríyóre zomin yíanor kimotore 40 bák goríyóre ek bák Allar rastar mazé adai gorí féla foribó. Tin nomboror mazé eggúa maincé zomin loiyé, zomin yían loiyé dé e uddecco loiyé, zomin yíanor mazé manúic íbaye bilding banibó, duandara banibó. E bilding edde duandara gór bari hín baniyóre bára dibó. Tóile e uddecco zodi zomin yían loiyé dé óile, Fi nafsihi, zomin yíanor maze zakat nuaibó. Kintu ze zomin yíanor maze ze bilding banibó, ze dukan din banibó, ze dukan edde bilding baniyóre bára dibó, e bára inor maze, ujorot inor maze ki aibó de? Zakat aibó de. Fi nafsihi, ibar e zomin edde bilding ar duanor maze ki nuaibó? Zakat nuaibó. Tóile zakat aibó de ibar ujorotor maze, ze dukan in bára der, ze bilding in bára der, e bára in iba fura bosór háiyore edún bára ibattú base de, ze báragun male nesab foijjonto foóñsiyore haulane haul guzore, edún foijjonto zodi ibattú bára zodi asé de óile, joma óiye de óile, edún bára in faiyore ba háiyore eddúr foijjonto zaiyore joma goi de, in de asé male nesab foijjonto foóñse. Male nesab foijjonto foóñsiyore zodi haulane haul guzoijje de óile, tóile ibar e dukan bára de, bilding bára, bára hínor maze zakat aibó de. Fi nafsihi, dukan de, bilding ebong zominor maze ki nuaibó? Zakat nuaibó. Tóile ibar ze báragun ibe kobza goríbo, in háiyore zodi eddúr foijjonto háiyore joma, edún foijjonto tiañ joma hái baade, ze tiañgun male nesab foijjonto foóñsiyore haulane haul guzore, e tiañ hínor maze ibattú ki aibó? Zakat aibó, zakat forozi torore ada gora foribó. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde hondilla, "Hatu rubu'a ushri amwalikum." Tuáñra tuáñrar malor rubu ucor ada goró, ano. Toi rubu ucor mani, yáni tuáñr fura malore 10 bák goríyore ek bákor sair borat, ek bákore sair borat gorí ek borat Allar rastar maze tuáñra di félo. Tóile ei zominor zin fol furut asé, inor nesab óilde 5 wosok, yáni 5 wosokor maze añárar hísabor maze takriban 18 mon. Ze maincé zominottún 18 mon, 18 mon foijjonto ki faibo? Endilla gula gala faibo, dán, soil wagaira zedún asé, ei 18 mon zodi foóñse de óile, 18 monor maze íbaye rubu ucur Allar rastar maze ki goribo? Ada goribo. Toi 5 wosokottor homor maze zakat nai. Zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis asé, "Laisa fima duna khamsi awaqin sadaqatun." Tóile 5 wosokottor homor maze zakat wajib no óibo. Zodi 5 wosok foóñse de óile, tóile 5 wosok mani añárar hísabor maze 18 mon foóñse de óile, íbattú rubu ucur Allar rastar maze dan gori fela foribo. Rubu ucur baiththá hísab goille 40 bák gorí ek bák Allar rastar maze íbattú di fela foribo. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendilla zakatore ada goríballa sistem dahá diye, héndilla gorí ore zakat ada goríballa buli toufik nosib gorouk. Yar baade eggúa maincóttun cúnar nesabó furafuri nái, rufar nesabó héndilla furafuri nái. Héndilla male tejarator mazeyó nesab borabor nái, nesab furafuri nái. Héndilla zominor ucóror mazeyó, zominor utfadonor gulagalar mazeyó furafuri nái. Héndilla goru wagairar mazeyó furafuri nái. Beggúnor maze mesal kessú kessú asé. Cúna kessú asé, rufa kessú asé, héndilla zominor gulagala kessú asé, héndilla goru sól kessú asé, héndilla male tejarot kessú asé. Kintu fottí ekkán hár ek kisimor etebare nesab foijjonto no fura, kintu fottígan asé. Toi íbar zakat hondilla óibo? Íbar zakat óibo de, íbaye fottí ekkán sizore beggúnor kimotore joma goríbo. cúna, cañdi, male tejarot, goru, sóol, héndilla ziín zominor utfadon asé, iín beggúnor kimotoré zoma goríyoré zodi male nesab foijjonto foóñsiyoré zodi haulane haul guzoijjé dé óile híbaroré zayed ziín hájote asoliyar baire, hájote asoliyar baire ze mallún beggún zoma goríyoré male nesab foijjonto foóñsiyoré zodi haulane haul guzoijjé dé óile, ettór maze íbaroré yó zakat foros óibo. Toi híbaye héndilla goríyoré zakat ada goríbo. Beggúnoré, beggúnor kimotoré zoma gorí, ei jinis iín, ei ciz iín zodi nesab foijjonto foóñsiyoré zodi íbaroré haulane haul guzoijjé dé óile, tóile híinor maze zeddúr zakat aiyé, héddur íbaye ada gorí félaibo. Mal híinoré 40 bák gorí, ek bák Allar rastar maze ada gorí félaibo. Tóile héndilla gorí ada gorédde óile íbar zakat ada ói zaibou goi. Kintu kessú sizor maze íbattú zakat nuaibóu. Zeén niki táke de gór asé, héndilla góror sóru saman ókkol asé, héndilla sóre de gañrí asé, hás sóre de gañrí asé, héndilla estemalor hátiyar wagaira asé. Héndilla ziín hájote asoliyar maze, ziín hájote asoliya zorurot bicí, automatically use ó, estemal ó, héndilla ciz iínor maze zakat nuaibóu. Tóile hájote asoliyar baire ze ciccín asé, híinoré beggúnoré hísab gorí, male nesab foijjonto foóñsiyoré haulane haul guzoijjé dé óile, híinor zakat íbaye ada goríbo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré fottí ekkán sizor, fottí ekkán sizor hókumor fairubi, fottí ekkán sizor hók hoddúr yían buzíyoré, Allah zendilla hoiyé, héndilla hókum mutabek adai goríbolla buli toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.